Сколько талантливых людей живет у нас в Башкортостане, а детей просто не счесть. Или же все-таки попытаемся? 1 июня, в День защиты детей, в Уфе проходит детский форум «Арт Курултай Дети». Юные корреспонденты и ведущие телеканала «Тамыр» будут работать на разных площадках. Я, Лера, Расуль, Аскар и Фатима работаем на открытой студии «Тамыр». Будем брать интервью у участников форума. Камила работает на фотозоне крутого конкурса «Елкән». А у Назгуль и Реваля ответственная миссия. Они ведущие пленарного заседания форума «Арт Курултай». Сегодня праздник 1 июня, День защиты детей. А от чего нужно защищать детей? Здравствуйте. Во-первых, поздравляю вас с этим праздником. Защищать детей, наверное, хотелось бы, чтобы их ни от чего не нужно было защищать, а нужно защищать их эмоции, их настроение, их счастливое детство. Спасибо. Какие пожелания вы бы сказали нам, детям? Вы знаете, я хотела бы пожелать вам, чтобы вы жили смело, мечтали смело и жили с любовью в сердце. Спасибо вам большое. Как ты попал на это мероприятие? Меня сюда пригласили, потому что я играю на курае. Почему ты решил именно на курае играть? Когда мне было 3 года, я увидел в телевизоре песню на курай, и мне это очень понравилось. И я решил ходить на курай. Как ты думаешь, нужно ли играть на музыкальных инструментах? Что это дает в жизни? Мне кажется, что нужно, ведь это когда-нибудь понадобится. Ну и мне это нравится. Какие ожидания у тебя есть от этого форума? Мне кажется, что тут все будет хорошо и мне все понравится. Как тебе форум? Какие у тебя сейчас впечатления? У меня впечатления очень положительные, так как тут много всего интересного, то, что приобщено к культуре. А что такое культура? Культура – это все то, что связано с душой. Картины, музыка, все, что доставляет удовольствие душе. Какой проект ты презентовала? Я презентую проект Art Quiz. Я буду участвовать в этой викторине, отстаивая честь своей школы. А про что эта викторина? Какие там есть определения? Ну, там про арт-искусство спрашивают, про всю культуру там, Башкортостана, про музыку. Как ты считаешь, как можно развивать культуру в нашей республике? Я думаю, что нужно больше приобщать детей к культуре, водить в театры, строить новые музыкальные школы, чтобы каждый ребенок мог выбрать, что ему больше по душе. Есть ли у тебя какой-то кумир в мире искусства? Больше всего мне нравится композитор Загир Исмагилов, наш башкирский композитор. У него очень чувствительная музыка с нашим башкирским колоритом, и она всегда приветствуется на музыкальных конкурсах. Победители и призеры различных конкурсов, учащиеся детских музыкальных, художественных, хореографических школ, колледжа сферы культуры приняли участие на пленарном заседании, где делились своими историями успеха и задавали вопросы Карине Владимировне и Амине Ивнеевне. Давайте оценим работу Назгуль и Реваля в роли ведущих на пленарном заседании. За нашими плечами солидный опыт работы в кадре, в режиме прямого эфира, а также в кино. Так что, уважаемые взрослые, не переживайте, мы знаем, как вести такой масштабный форум. Сегодня за этим круглым столом должно прозвучать много гениальных идей. Ребята, не забывайте конспектировать. Немного о предыстории сегодняшнего события. Первый культурный форум «Арт Курултай Дети» состоялся в 2021 году. Столько гениальных проектов, замечательных докладов было подготовлено на предыдущих форумах. Сегодняшний тоже не станет исключением. Светлые умы нашей пленарки подготовили уникальные идеи по тому, в каком направлении двигаться взрослым, чтобы нам, школьникам, жилось и училось еще лучше. Мы здесь для того, чтобы презентовать проекты, которые, по мнению участников, улучшат и повысят качество культурного пространства всей нашей республики. Карина Владимировна, как вы думаете, почему важно собирать детей на подобные мероприятия? Почему важно встречаться? Потому что, конечно же, вы должны все, что вы делаете, все, что вы творите, а здесь у нас творческие люди, которые занимаются творчеством, искусством, музыкой, танцами и фильмами, кино. И вы знаете, любое творчество, оно для того, чтобы им делиться. Евнеевна, а это правда, что после нашего первого арт-курултая дети решили проводить общероссийский детский культурный форум? Мы впереди планеты всей? Это действительно было так. Первый форум «Арт-Курултай Дети» у нас состоялся в 2021 году, и вы правы. И тогда он был поддержан Ради Фаритовичем, главой нашей республики. И он прошел на таком прекрасном уровне. И мы, когда проводили презентацию этого форума, коллеги, которые присутствовали с Министерства культуры Российской Федерации, им очень понравился формат того, как был решен и как был придуман этот форум у нас здесь, и как он проходил, что они вдохновились этой идеей, и нам сказали тогда даже, я помню, что теперь мы знаем, как нужно проводить всероссийский детский форум. В этом году был проведен третий республиканский конкурс творческих проектов «Башкортостан. Сердце Евразии. Взгляд в будущее». На участие в конкурсе было подано 64 заявки. И сегодня нам представят свои проекты победители конкурса, лауреаты первой степени. Я с удовольствием представляю Альфинуру Мамбетову. Представляю вашему вниманию проект «Все начинается с семьи». Меня всегда интересовала история моего рода. Я счастливый человек, потому что у меня есть мама, папа, сестра, бабушки и дедушки, братья и сестры, много родственников. Всем привет! Меня зовут Альбина Галямова, и мне 13 лет. Учусь я в детской школе искусств села Старбалтачево, месте, где удивительным образом раскрываются таланты всех балтачевских детей. Я Талхин Сагит. Моя мама Татьяна, папа Айдар, старший брат Артур, его жена Виктория и маленькая племянница Лерочка. Но у них у всех фамилия Анасова. Почему так? Просто когда я был маленький, меня забрали из дома ребенка, и я обрел новую семью. Здравствуйте, истинные ценители культуры! Проект телеканала «Тамыр» – открытый телевизионный конкурс «Елкән» в самом культурном эпицентре. На четвертом культурном форуме «Арт-Курултай. Дети». Проект «Елкән» – конкурс исполнителей башкирской классической музыки. Организовал свою суперскую фотовыставку. Камила взяла интервью у участников проекта. Как вы поняли, это ее рабочая зона. Самира, как ты думаешь, классическая музыка – это современно? Да, я думаю, что это очень современно, потому что классическая музыка, она вечная. То есть это эталон, на который ориентируются все современные композиторы. Сейчас много обработок классической музыки, которые делают, например, под рок. И многие дети этим очень увлекаются. Гаяз, как ты попал на конкурс «Елкән»? Ну, сначала мне рассказали о конкурсе мои одноклассники, одноклассницы, мама одноклассниц. Ну, я задумался, так не стал утруждаться мнение. Потом через месяц, месяца два мне пишет, написал учитель по специальности, сказал, что ты будешь участвовать на конкурсе «Елкән», готовься. Я восхищаюсь трудолюбием, талантом ребят. И все они горят новыми идеями и берегут культурное наследие. Арт-Ҡоролтай балалар форумы әүҙем ҡыҙҙар егеттәр өсөн ишектәрен киң аса, мәҙәниәт өлкәһендә яңы проекттар булдырырға беҙ әҙер. Һин был сара тураһында нимә беләһең? Ул сарала тураһында ул өсөнсө тапҡыр үткәрелә. Монда киләләр ижади кешеләр һәм тырышҡан кешеләр, монда йылыған. Һин ниндәйҙер сығыштар яһайһыңмы, инструментта уйнайһыңмы? Мин вокалист, йырларға яратам, ә былай фортепианолара һәм курайҙа уйнайым. Ниндәй йырҙар йырларға яратаһың? Мин эстрада йырларҙы яратам, әммә күп йырҙар минең үҙеңкеләр һәм яратам конкурсларда ҡатнашырға. Әлбиттә, минең репертуарым ҙур. Ниндәй проект алып килдең? Уны да ҡарайым, йөрөйөм, белешәм, кешеләр белән танышырам. Был саралағы үҫмерҙәргә нимә теләр инең? Көлләргә, оялмасҡа, был проектны белергә, был проектта ҡатнашырға мин теләр инем, сөнки был проект бик ҡыҙыҡ. Миңа бик оҡшай мында. Азамат, һин бөгөн форумға ни өсөн килдең? Мине саҡырҙылар был форумға. Мин ҡарарға килдем. Мин музыкальный школала уҡыйым, шөғөлләнәм вокал менән. Күп конкурстарҙа ҡатнашам, мероприятиеларҙа. Был ҙур форумда ҡатнашыу һинең өсөн нимә? Мин күберәк кешеләр менән танышам, матур сығышларын ҡарайым. Әйҙә һинең музыкаль мәктәп тураһында һөйләшәйек. Һин унда нисә йәштән йөрөйһөң? Мин унда йөрөйөм 8 йәштән. Һин ниндәй музыкальный инструментта уйнайһың? Мин инструментта уйнамайым, мин йырлайым. Минең уҡытыусым Дилара Радиевна. Мин күп конкурстарҙа ҡатнашам. Беларуҫта, Уфала, Учалыла гран-при алдым. Һиңә сығыш яһау оҡшаймы? Миңә бик оҡшай. Бәләкәй саҡтан мин ярата инем йырларға. Әсәйемдән һорап, әйҙә мине йырға бир, мин ҡатнашҡым килә, тип ни һораным. Һин был сарала сығыш яһарға теләр инеңме? Теләр инем. Ни өсөн? Бында матур, күп кешеләр мине үҙемде күрһәтке килә ине. Исемең, фамилияңды әйт әле, һин ҡайҙан килдең? Мин Фахретдинов Рафаэл, Белорет районынан Бриш ауылынан килдем. Һин ниндәй инструментта уйнайһың? Мин башҡорт ҡурай инструментында уйнайым. Һинеңсә, балаларҙың мәҙәни үҫешенә нимә етмәй? Күберәк концерттар ҡуйһындар, китап селтәрҙәрен уҡытһындар. Һәм мәктәптә күберәк яңы инструменттар булһа, яҡшы булыр ине. Ижади һәләттәрҙе нисек асырға һәм уны нисек үҫтерергә? Күберәк ул селтәрҙәргә йөрөргә кәрәк. Аңламаған әйберҙәрҙе үҙеңдең уҡытыусынан һорарға кәрәк. Шулай уҡ интернеттан да ҡарап шөғөлләнһәң була. Беҙҙең республикабыҙға һинеңсә нимә етмәй? Минең өсөн барыһы ла етә. Ошо сараны ғына алғанда был бик матур һәм шәп форум. Исемең, фамилияңды әйт әле, һин ҡайҙан килдең? Һаумы, мин Әлфинә, Каримова Әлфинә. Мин килдем ХМАО, Ханты-Мансийский автономный округтан. Һин был сараға ни өсөн килдең? Мин был сараға килдем Тамырым башҡорт проекты. Тамырым башҡорт проекты нимә тураһында ул? Ул тураһында историяны белергә, үҙемдең городын, Уфаны, башҡорт народ, архитектураны ҡарарға и белергә ҡайҙан беҙҙең народ килгәйне. Ә һеҙҙә башҡортса күп һөйләшәләрме? Беҙҙә ныҡ түгел. Беҙҙә бар башҡорт балалар, но телене белмәйҙәр. Ә һин кемдең башҡортса һөйләшергә өйрәндең? Миндә атайым, әсәйем, беҙ һөйләшәләр башҡортса, өйҙә беҙ башҡортса һөйләшәбеҙ. Ҡасан мин Башкирияға киләм, өләсәйем менән, ҡартәсәйем менән, ҡартатай менән беҙ башҡорт телендә һөйләшәбеҙ. Һин башҡорт телендә китаптар уҡырға яратаңмы? Эйе, мин уҡыным каптан. Мин яратам йырларға, уйнайым гитарала, башҡорт йырҙар йырлайым. Добро пожаловать на Арт Курултай. Этот форум – площадка по воплощению гениальных идей. В рамках форума «Арт Курултай Дети» проходил конкурс «Созвездие талантов». Это очень классный проект для детей с ограниченными возможностями здоровья. Оскар лично пообщался с юными талантами. Я приехал из Черниковки, город Уфа. Меня зовут Батухтин Тамерлан. Я выступал на «Созвездии». Тамерлан, каким номером ты выступал? Я выступал с номером трости. А какие вообще у тебя впечатления об этом конкурсе? Радость, смех. А чему он тебя учит? Не дает общаться со сверстниками. А какой раз ты уже выступаешь? 6-й год. А ты боишься? Чуть-чуть переживаю перед конкурсом. Юлиана, расскажи о своих впечатлениях об этом фестивале. Мне очень понравилось здесь выступать. Очень приятно было здесь находиться. А сколько времени ты готовилась? Полгода. А расскажи о своем номере. Очень интересная песня, музыка. Мы ее выбрали всем ансамблем. Всем она очень понравилась, решили ее сыграть. Как тебе конкурс «Созвездие»? Хорошо, очень понравилось тут находиться. А какое место вы заняли? Мы заняли третье место, очень рады. А как вам это удалось? Долго и упорно трудились. Николай, расскажи, как тебе форум? Вот супер, честно говоря, у меня спектр эмоций, как-то все неповторимо и разнообразно. Я, ну, посетил многие, ну, поучаствовал во всех мероприятиях, как бы везде здесь. Я вон завязывал эти узлы, потому что этот, и участвовал в викторине. Да, а как она проходила вообще? Викторина, ну, достаточно просто, задавали вопросы, а мы записывали на листок и отвечали. Какое место вы заняли? Четвертое, по-моему. А как ты попал вообще на этот форум? Меня пригласила моя учительница Хальса Смагалиевна с музыкальной школы. Я здесь не первый раз, уже второй раз как бы. И для меня все равно это было как-то как первый раз. А чем ты занимаешься? Разным, всем по чуть-чуть как бы. И фортепиано, и певец я, и на разных инструментах играю, да. А на каких? Гитара. Пытаюсь освоить скрипку еще, да. А оказавшись перед министром культуры, что бы ты ей сказал? Я бы сказал огромное спасибо за все эти мероприятия, за абсолютно такие праздники, которые проводятся у нас в России, по Башкортостану. И пожелал бы, чтобы дальше продолжалось так рост. Ну, у меня впечатление, я рад, что с первого раза занял сразу второе место. А с какой песней ты занял второе место? С песней «Крылатые качели». А как тебе это удалось? Ну, я пел на уроке музыки хорошо эту песню. Потом учительница музыки решила записать меня на этот конкурс, так и сюда и попал. Как тебе удалось вообще таких высот занять? Ну, я просто хорошо начал эту песню петь. Не знаю, как-то от Бога у меня появился тенор. И я хорошо спел эту песню и с первого раза залетел на второе место. А кем ты мечтаешь вообще быть в жизни? Я певцом. Вот, ну, каким-нибудь. Эстрадным? Эстрадным, да. А как ты считаешь, как развить свой творческий потенциал? Надо участвовать в таких конкурсах, пытаться побеждать. Ну, конечно. В общем, пытаться. И упорно трудиться, да? И получать опыт. Ну, понятно, да. А как ты считаешь, нужны ли детям такие серьезные мероприятия? Нужны. А для чего? Потому что люди не достигали бы высот без серьезных мероприятий. Ну, это правда, да. А для чего вообще люди занимаются искусством? Люди занимаются искусством, чтобы что-то уметь, чтобы быть образованными. Угу. Но образованным можно же просто читать книги. Ну, чтобы что-то уметь. Танцевать, рисовать, петь, играть. Поздравляем победителей! А полную версию гала-концерта мы совсем скоро увидим на телеканалах БСТ и Тамыр. Какое у тебя сейчас впечатление о форуме? Честно, я прошлась тут везде, и мне все очень сильно понравилось, потому что здесь столько всего нового, допустим, чего нет у нас в районе. И поэтому было очень интересно посмотреть на многочисленные колледжи, на многие выставки. Пока впечатление только вот такое. Что ты ожидаешь от форума в дальнейшем? Мне бы хотелось бы, чтобы этот форум проводился каждый год, потому что, мне кажется, дети должны посетить это, потому что здесь очень всего многого интересного. Как ты считаешь, нужны ли детям такие серьезные мероприятия? Думаю, да, потому что эти мероприятия, они все равно способствуют тому, то, что человек становится более творческой личностью, он начинает узнавать что-то для себя новое. Благодаря таким мероприятиям, благодаря таким форумам они могут легко найти то увлечение, которое им, возможно, по душе, но они еще его не встретили. А что ты презентовала на этот форум? Вообще меня сюда позвали как участник викторины, поэтому я подготовила немного так рассказы про нашу Башкирию, вот. Ну и там про некоторые другие достопримечательности. Что можно назвать искусством? Для меня искусство на самом-то деле можно назвать абсолютно все, потому что искусство — это такое понятие довольно-таки обширное. Вот, но для меня искусство — это в первую очередь, конечно же, творчество, которое создают люди. Искусство — это то, чем занимаются также эти люди. Вот. Есть ли у тебя кумир в мире искусства? Думаю, да, мне нравится очень Файзи Гаскаров, так как я сама хожу в танцевальный ансамбль народный. И поэтому мне очень нравится смотреть на то, как этот человек смог создать такой обширный, большой ансамбль, благодаря которому мы сейчас смотрим на него и пытаемся равняться именно на этих танцоров. Хочешь ли ты связать свою жизнь с искусством или культурой? Думаю, да, хотелось бы, вот потому что я больше такая, мне кажется, гуманитарная, мне больше нравится вот это вот все творчество, поэтому думаю, да, хотелось бы, конечно. Привет, как тебя зовут и откуда ты? Привет, я Утяшева Софина, и я из города Сибай. Что ты знаешь про этот форум? Этот форум был основан для сбора детей с всей нашей республики. В нем очень много интересных показов. Мне очень понравились разные выставки. Это очень познавательно было для меня. И это очень понравилось мне. С чем ты пришла на это мероприятие? Я пришла сюда, чтобы задать вопрос и предложение министру культуры нашей республики, Амине Ивнеевне. А если не секрет, расскажи про этот вопрос. Я бы хотела задать вопрос насчет открытия профильного лагеря в нашей республике. Он будет настроен на направление музыки. Особенно я бы очень хотела, чтобы это было направление эстрадного вокала, потому что я с детства занимаюсь вокалом. И мне было бы очень интересно посетить этот лагерь, когда там будут профессиональные люди, которые будут помогать развиваться поколению детей, которые очень хотят развиваться в этом деле. На форум «Арт Курултай» прибыли дети с разных регионов с проектом «Тамырым Башкорт». У ребят была очень интересная программа, и участие в таком масштабном форуме было отличным подарком к началу каникул. «Тамырым Башкорт» проектына нисек эләктең? Мин баянда уйнайым, мин концертта уйнағайным, и меня выбрали сюда. Ә был проект нимә өсөн кәрәк? Был проект кәрәк, чтобы һаҡларға башкирский, башҡорт телен, башҡорт телен, историю Башкирии сохранить, чтобы. Башҡорт тарихын. Да. И чтобы тамырларҙы помнить. Ә һине башҡортса һөйләшергә кем өйрәтте? Минең әсәй, өләсәй, атай, ҡартай. Ә һин пленар ултырышта булдың. Унда нимә тураһында һөйләштегеҙ? Ғаилә тураһында, балалар тураһында, конкурслар тураһында. Әгәр ҙә һин мәҙәниәт министр булһаң, нимә үҙгәртер инең? Башҡортостанда миңә вис оҡшай, концертлар күп, бында матур вис. Оҡшай инде һиңә? Эйе, миңә вис оҡшай. Икенсе йылға тоже киләм. Исемең кем, ҡайҙан килдең? Минең исемем Марат. Мин килдем Ырымбур областан. Форумда һиңә оҡшаймы? Миңә и форумда оҡшай, миңә вис оҡшай. Фонтандар оҡшаны, кисәге прогулка оҡшаны, вис оҡшаны. Ә ни өсөн башҡорт телен белер кәрәк? Башҡорт телен белергә кәрәк, сөнки ул минең туған. Һин таланттар йондоҙлоғонда ҡатнашаһың, ҡатнаштыңмы бөгөн? Эйе. Ниндәй сығыш яһаның? Мин һөйләнем шиғыр учлы ҡылына. Һин сығышҡа нисек әҙерләндең? Мин әсәй менән шиғырҙы һайланым һәм его ятланым. Һиңә сығыш яһауы оҡшаймы? Оҡшай. Мин төрлө конкурста ҡатнашам. Сәлим, һин пленар ултырышта булдың. Һөйлә әле, унда нимә булды? Пленар ултырыш бик ҡыҙыу барҙы. Балалар еткергән һүҙҙәрен еткерҙеләр. Шуныһы оҡшаны, балалар үҙҙәре матур итеп һөйләй белә, матур итеп аңлата белә фекерләрен. Һәм был форум ысынлап та күрһәтә, балалар бер урында ҙурлар менән. Ә һин унда сығыш яһаныңмы, әллә тыңлап ҡына ултырҙыңмы? Балаларҙы ла тыңланым, үҙем дә сығыш яһаным. Үҙемдең уңышымдың тарихы тураһында һөйләп сыҡтым. Ә һин был сертификатты нимә өсөн еңдең? Был сертификат мин ҡатнашыуым өсөн еңдем. Ошонда булыуыма мин бик ныҡ шатмын. Был форум нимә менән файҙалы? Был форум балаларға, ҡыҙлар, егеттәргә үҙҙәренең фекерҙәрен ҙурларға еткереү, үҙҙәренең идеяларын, проекттарын атай-әсәйенә генә түгел, ә ҙур башлыҡ кешеләренә лә һөйләргә. Ә һиңә үҙеңә был форум нимә менән оҡшай? Был форум миңә бик ныҡ оҡшай. Мында балалар менән, яңы балалар менән таныштым. Бөтәһе лә ныҡ талантлылар. Һәм был форум ҙур масштабта үткәс, миңә бик ныҡ оҡшай. Форум «Арт Курултай Дети» проводится уже в третий раз и набирает новые обороты. С каждым годом участников становится все больше. Мероприятие объединяет талантливых и целеустремленных детей со всей республики и не только. Это место, где дети чувствуют себя взрослыми и обсуждают множество культурных вопросов. Вот и состоялся диалог поколений. А к чему он привел, покажет время. Ведь все придуманные идеи станут рабочими проектами. На все про все год.